Ok. Ih muonz naaiv, naaiv ih zanc ziangh hoc nzitv bieqc norm ziangh hoc loh naaiv, mbuo naaiv jienv, tiux jienv, mbuo biomv nzatc. Okay, now go, go, you go. Turn on the side. Turn me, turn to me. You see me? Yeah? Okay, now, come. Now. Zuangx mienh hnoi, zuangx mienh sou naaiv, zuangx mienh nyei hnoi, lungh ndiev mienh nyei siang-hnyangx, yie naaiv Meiv Guoqv deic-bung, wuov, gorngv deix waac bun mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Meiv Guoqv mv baac yie maiv hiuv yie guaix biomv nyei nzatc sing naaiv mbuo nyei deic-bung. Hnangv naaic hnangv. Okay, let me see. See on? Okay, ข้างหน้าเนี่ย Okay, Benny, Benny, you do anything? Don't see fire choy. Uh-huh. Go here fire choy not yet. Two more week. Oh. Taux wuov February 25th wuov mbuo nyei go here fire choy. Ih zanc naaiv mv gaengh zeiz ih hnoi naaiv zuangx lungh ndiev mienh nyei jiex hnyangx hnoi oc. Ndiev jiex hnyangx hnoi. Yie biomv mbuo yietc zungv Meiv Guoqv mienh yiem naaiv oc. Naaiv yietc norm saengv yiem naaiv mv baac mv maaih taux norm saengv fih hnangv. Yiem New York nyei yiem haaix ndau ninh ganh norm ziangh hoc. Mbuo mangc gaax, haaix norm deic-bung nyei mienh jiex hnyangx gauh hlo. Mangc nduov buov douz, buov douz peux, mangc gaax yiem haaix norm deic-bung gauh zoux duqv longx. Yietc norm deic-bung yietc norm ziangh hoc. Ok. Naaiv ngaanc bung. Benny, Benny, Benny. Nor buonv ni. Ok. Mbuo Iu-Mienh aeqv, maaih i norm hnyangx. Naaiv se zuangx mienh nyei hnangv. Buov douz peux deix baav la'haaix. Hnangv mbuo nyei gorngv siang-hnyangx hnoi taux wuov January 25th oc. Mbuo mienh nyei siang-hnyangx hnoi, January 25th วันที่ 25, mbuo nyei saeng-yietv hnoi aqv, ndapv bieqc i lengh i lengh hnyangx aqv. Gaengh zaangv hnyangx, janx nyei i lengh i lengh nyei bieqc ih muonz aqv. Yie naaiv mingh aqv, mbuo aengx mangc jienv mbuo nyei mv lauh taux aqv. Yietc zungv baengh orn zuangx mienh yiem lungh ndiev oc. Benny, come here. Are you exciting? Meih gorngv waac gaax? No? Okay. Nor maaih nyei aqv, jangv wuov ziux duqv mv duqv biomv nzatc wuov. Gaax laengz zingh oc, buangh jienv yietc zungv mienh, lamh maanc baeqc fingx mienh muoz cien-ceqv oc. Domh nzoih baengh orn oc, siang-hnyangx.